En eenem Zentrum von eene Psychiatrieaunstalt, en eenem Park, wua veschiedne Patienten wieren, saut een oola Maun aun de Kaunt Fluss un fescht. Dan kjeemen doa een poa Campesinos verbie met äare Pieed un Woagen. Un dan, dee wellen no de aundre Kaunt Fluss un weeten nich goot, dan froagen see dän oolen Maun: "Waut sajchst, es de Fluss deep?" Un dan wudd wie derchkomen. Dan sajcht dis elra Maun: "Oh, oba kjeen Problem. Jrods sach ekj doa noch eene Famielje, waut no de aundre Kaunt kjeem. Soo, aus gaunze Famielje, äwahaupt kjeen Problem, doa een poa Meeta wieda." Na jo, dise met äaren Pieed un Woagen doa han un doa dan derch, wan de Famielje doa derchkjeem, dan wudden see uk. Un de Pieed, dee gonen fuaz unja, daut es doa deep. Un de Pieed un Woagen unja, dise Menschen kjennen sikj noch rutraden, komen däm Oolen, aulsoo daut es eene Heilanstalt von Psychiatrie, komen disen oolen Kopp aun. Un hee sajcht: "Du sätst doch, doa wia jrods noch eene Famielje." "Jo, wia." "Wäa wia de Famielje?" "Daut wia eene Entefamielje." Un woo kjeem et, daut dee doa derchkomen? De Pieed hauden väl lenjre Been un daut de Pieed unjagonen un de Enten nich unjajegonen sent. Eene Entefamielje, dee waundad jrods no de aundre Kaunt. Soo foaken sent Menschen eenswua veloaren jegonen, kaputt wäajens dän faulschen Froagen. Un opp eene Städ nich werkjlich de Woarheit erkjanen un gonen unja. Wia doch logisch, wan de Enten doa derchkomen, musten de Pieed uk derchkomen. Wiels wäa een bät wieda weet, weet, daut de Enten dan schwamen kjennen. Soo, woo es daut en dien Läwen em Jeistlichen? Daut jeft Menschen, dee weeten nich, aus see em Himmel komen ooda en Hal, un dee sieekjen uk nich no. Ekj well eenfach utproowen, un wan daut ieescht too lot es, lot daut aula unjagonen, lot daut engonen. Un woa wie dan seenen, waut dan wieda es. Gott es veauntwuatlich fa mie, oba ekj woa nich Veauntwuatunk äwanämen. Wäajens emma haft mau een poa de Veauntwuatunk jedroagen, oba selfst woa ekj nich de Veauntwuatunk droagen. Emma woa ekj, ekj woa mol wäm froagen, oba aus dee werkjlich waut weet, es mie weinja wichtich. Waut deist du, wan du eene Sach nich weetst? Es die wichtich to froagen, daut du dee jekjläat hast? Waut es, wan du met diene Ehe nich foadich woascht? Waut es, wan du met eenen Bereich nich foadich woascht? Best du bereit, dan uk waut to doonen? De Bibel sajcht ons en Johanes Kapitel 8, Varsch 32: "Jie woaren de Woarheit erkjanen, de Woarheit woat junt frie moaken." Best du bereit, de Woarheit to erkjanen? Ooda best du eenswua emma: "Na, ekj woa eenfach utproowen. Wan nich daut, dan jeit daut aules unja." Soo väle Sachen kjenn wie väabieejen, wan wie ieescht mol veleicht noch eenen aundren froagen. Un wudd je logisch sennen, en dise Heilanstalt von Psychiatrie, daut doa kjennen Menschen sennen, waut die nich krakjt eene rajchte Auntwuat wudden jäwen. Een Mensch, waut doa werkjlich aun weeten deit, woo daut jeit no de aundre Kaunt komen. Woo es daut fa die fa de aundre Kaunt? Hast du veleicht eenen faulschen Gloowen, daut du woascht no de aundre Kaunt komen, no de Eewichkjeit? Jleefst du daut opp diene Oat un Wies? Ooda hast du de Woarheit kloa? Best du uk bereit, aundre Menschen to halpen, de Woarheit to weeten? Ooda sajchst du emma: "Na jo, well mol seenen bloos"? Daut jeft Menschen, dee sent aul 20 Joa em Gloowen, oba dee haben noch niemols eenen aundren kloa de Woarheit jesajcht em Bereich von Eewichkjeit. Es daut emma too schod, wäajens ekj well uk kjeenen beleidjen, lot däm doa derchgonen. Na jo, wan hee stoaft, dan stoaft hee. Daut es nich miene Oppgow, doatoo hab wie Prädjasch un aundre. Un wan ekj daut nich soo goot kaun, lot däm doa unjagonen, ekj woa kjikjen, woo daut doa aules kaputt jeit. Sieekj de Woarheit, halp aundre Menschen de Woarheit erkjanen, un doaderch kaunst du fria woaren un aundre Menschen fria, daut dee fria läwen kjennen.